Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang Ponceng Cingnya Babe, para hikayaters ya. Alhamdulillah kita dapat undangan buat perform di Slang Cafe. Alhamdulillah ini kita bersyukur banget, yang namanya budaya Betawi, yang namanya Sohibul Hikayat ini udah masuk di cafe ya. Mudah-mudahan dengan kita perform di cafe ini, para kaula muda bisa mendapatkan informasi bahwa ada satu budaya Betawi yang namanya Sohibul Hikayat. Oke para hikayaters, kita berniat untuk terus melestarikan terus budaya Sohibul Hikayat bisa diterima di kalangan milenial, dan mudah-mudahan kedepannya akan lahir jahit-jahit baru yang membawakan hikayat-hikayat yang kita bisa ambil hikmahnya. Oke lah para hikayaters, di video ini akan saya tampilkan beberapa adegan yang luar biasa. So jangan lupa subscribe channel Bale Banggi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang sakit, orang ngelahirin. Nggak salah Bang Olil, saya tukang ngeronsen juga, tapi saya ngeronsen pipa. Luar biasa. Baiklah, akan saya bawakan Sohibul Hikayat ini. Mudah-mudahan kita bisa ambil hikmah yang berjudul Sendal Ajaib. Waduh, sendal ajaib. Sendal ajaib. Dari judulnya Bob, ini gua kayaknya fantasi gua udah jauh nih, Bob. Yang mas sendalnya gua pakai sebelah lain. Ngomong-ngomong sepatu baru apa nih? Iya. Ini belum lunas kreditannya. Bukan, kemarin ada pengumuman di masjid tuh sepatu hilang, masih maling. Kalau kata gua maling. Baiklah, saya bawakan hikayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Karena diberikan kesehatan dan kita bisa sama-sama kumpul ngopi di sini. Iya, di Slanker Coffee. Slang Cafe. Slang Cafe. Slang Cafe. Oke. Bibirnya nggak sekolah dia mah begitu ngomongnya. Kalau gue mah sekolah. Dia mah dulu. Ya malu produk lama dia sukanya sama inian dia mah. Sama apaan? Arabik. Makanya saya bawain hikayat ini. Pertama kita bersyukur nih. Berterima kasih sama Slang Cafe udah menyediakan tempat.